Salam alaikum. Donc, comme promis, après avoir rassemblé plus d'informations sur l'organisme ICAS, donc qui est un organisme autorisé par IRCC, par le gouvernement fédéral, pour l'évaluation des diplômes étrangers, d'accord. Donc l'organisme هذا, l'avantage d'ILE, c'est qu'il donne une évaluation complète du diplôme, c'est-à-dire la nomination du diplôme, d'accord, pour certaines formations, pour certains diplômes qui n'arrivent pas à décrocher une évaluation via d'autres organismes ou via le WES. Le WES, c'est l'organisme le plus simple. Pour les gens qui ont bachelor ou la baccalauréat, c'est préférable, c'est recommandé de faire l'évaluation avec l'organisme WES. Pour les gens qui n'arrivent pas à décrocher cette évaluation, là, c'est la nomination du diplôme, de leur diplôme, pour remplir le profil entrée express, c'est recommandé de faire avec l'organisme ICAS. D'accord? Donc, à la barakatillah, donc, première des choses, c'est il faut remplir la demande en ligne. D'accord? ICAS, je vais laisser le lien en barre d'infos. Vous allez faire la demande en ligne, d'accord? Après avoir fait la demande, vous allez recevoir un numéro. C'est votre numéro de dossier. Le numéro هذا, les mails, vous allez recevoir également un formulaire de soumission de documents, un formulaire de demande de documents officiels. Ce formulaire, vous allez remplir la case avec la case du numéro, avec ce numéro اللي جاكم في الإيميل, d'accord? Très bien. Donc on va la demande en ligne الأخيرة, d'accord? Pour avoir quelques informations. Donc pour les documents, il y a des exigences, d'accord? Je vous les documents exigés. Les documents exigés, chaque pays a des documents exigés. Je vous pour le Maroc, ça fait un exemple pour le Maroc. Pour les autres pays, vous pouvez sélectionner votre pays pour avoir l'information exacte. Ça fait. Sélectionnez votre pays ici. Le Maroc. Maroc. Alors, donc les documents demandés pour le Maroc, vous allez envoyer deux documents différents. Pour le WES, qu'est-ce qu'ils font les gens? Qui chedou une seule enveloppe qui m'chiou l'école. Voilà, pour le cas des infirmiers, par exemple, qui m'chiou l'IFCS. Pour les infirmiers qui ont un diplôme d'état IFCS, c'est recommandé de faire l'évaluation avec ICAS. Pour les gens qui ont un diplôme de l'ESPITS, c'est recommandé de faire avec le WES. Parce que le WES, il donne comme évaluation bachelor en nursing. Ça fait? Donc, c'est pour les gens qui ont une formation collégiale. Pour le requérant, qui va demander la demande, ça fait? Le formulaire de soumission de documents. Il va remplir ou il va envoyer seulement les études secondaires. Ça fait ce post-secondaire, après le bac. Photocopie lisible et complète du diplôme. Photocopie lisible et complète du relevé de notes pour chaque année d'études. Pour chaque année d'études. Et les traductions. Il y a comme le document
contient seulement une phrase en arabe, c'est recommandé de les faire traduire, d'accord, chez un traducteur assermenté. Attention à nos traducteurs, vous allez, pour le cas du Maroc, vous allez lui demander de vous faire une traduction avec une feuille verte, d'accord, la feuille verte. المهم نقول لهم لا فوي فيرت، الورقه الخضراء صافي، كتجي فيها واحد اللوغو ديال واحد الجمعيه ديالهم، واحد l'association ديال هذوك les traducteurs صافي. Donc vous allez préparer une grande enveloppe, une enveloppe de grand format, d'accord. Vous allez la mettre là-dessus photocopie ديال les diplômes, photocopie ديال les relevés de notes et les traductions. D'abord, pour le cas d'Yenna, le diplôme il est traduit en arabe et en français. Il faut le traduire chez un traducteur parce que هما عند بالهم بأن هذيك la traduction, هذيك l'écriture en arabe, c'est autre chose, c'est pas la traduction, ça fait. Donc, il vaut mieux le traduire parce que ICAS, parmi les inconvénients de c'est un organisme qui est très exigeant. Ça fait. هذه l'enveloppe الأولى. L'enveloppe الأولى فيها les diplômes, photocopies et les traductions. Ça fait. هتاخدو غير ديال لي FCS. D'accord. واللي عنده حتى شي ليسونس يقدر يزيد معاهم لا ليسونس. عاوتاني نفس الحال، عاوتاني غادي يدير انفلوب فيها هادشي كامل لي ديبلوم اللي عنده كامل ابري لو باك. سي با لا بين، سي با نيسيسير يعني دو جويندر لي رولوفي دو الباك. مرة كاتبينها هنا صافي. هاهي التريتمون دو لا دوموند، لا ريسبسيون، لي دوكيمون سون، هي مكتوبة هنا باش ما نديروش فيديو طويل. دابا اللي مهم هو ان لي اف سي اس ولا ليكول elle doit soumettre à ICAS directement هاد لي دوكيمون هادو بوست سكوندير اتستاسيون. يعني خص تمشي عند لي اف سي اس ولا عند ليكول، tu vas demander le directeur يدير لك une attestation انك قريتي في لي اف سي اس وخديتي لو ديبلوم ديالك من لي اف سي اس صافي، ويعطيك دي relevés de notes pour chaque année d'études يكونوا يعني عندهم اون دات ريسونت صافي، يكونوا ريسون. دوك لي relevés de notes تمشي عند الديريكتور غتقول له عطيني دي relevés de notes ريسونت وغادي ديرهم في ديك لونفلوب. يعطيك واحد لاتيستاسيون انك قريتي تما وانك خديتي الدبلوم ديالك تما، ويدير لك النيميرو دو ديبلوم الى اخره كلشي، ويعطيك لي relevés de notes. داكشي يكون ريسون اون دات ريسونت وغاديرهم في لونفلوب. وهاديك لونفلوب il va la sceller، غادي يشدها il va la tamponner، غادي يطبع لونفلوب كامله من اللور ومن القدام بالكاشي ديال لي سبيتس، ويخصو يزيدكم واحد لاتيستاسيون واخا ما مكتوباش هنا، راه مكتوبه في بلاصه اخرى في السيت ديال ايكاس. غيعطيكم واحد لاتيستاسيون كوم كوا ان ليكول تبدل لها الاسم، كان سميتها اف سي اس ولات سميتها اي سبيتس، لانه فاش غيبغي يطبع لكم دابا لونفلوب غادي يطبعها بالكاشي ديال لي سبيتس. الوغ نتوما دافعين كلشي ديال اف سي اس، دونك خصو يعطيكم واحد لاتيستاسيون وحده اخرى فيها يعني كي مونسيون لو شونجمون دو نون ديال ليكول. داكوغ مزيان. شنو غديروا عاوتاني؟ غتمشيو عند البريد. دابا هو ليكول ما حنا مازال ما عندناش الثقافه في المغرب ان ليكول ولا لورغانيزم ليطابليسمون غادي يعطيك، غادي هو يصيفط لك، يخسر عليك فلوس ويصيفط لك والوقت الى اخره. راكم عارفين الموظفين ديالنا. غادي تمشي للبريد، تمشي للبريد غتقول له يعطيك واحد الورقه بحال ريكوموندي، دير غير ريكوموندي باش ديك الورقه غادي تكتبوا فيها، ولا ديك الورقه اللي باش غتصيفطوا البريد، ولا الا كنتو غتصيفطوها اكسبريس غادي تمشيو
الكرونوبوست ديال البريد ولا دي اش ال ولا المهم كرونوبوست راه خدامه مع دي اش ال صافي. غتمشيو للكرونوبوست ديال لا بوست ولا دي اش ال ولا فيديكس، غادي يعطيكم واحد الورقه بها باش غادي تصيفطوا. غديو ديك الورقه خاويه، تديوها خاويه، غتمشيو ليكول غديوها معكم في ليكول. ملي تمشيو تطلبوا لونفلوب ديال ليكول غديوها معكم ليكول، غتمشي عند الديريكتور غتقول له يعمر لي هاد ليكول كونكور هو اللي صيفط صافي. غيعمر لكم الديريكتور ادريس ديال لي في سي اس المهم غيعمر ديك لي زانفورماسيون اللي في ديك الورقه، وغادي يدير كاشي ديالو بان كونكور هو اللي صيفط هذيك الورقه ولا هذيك لونفلوب. دابا لونفلوب الي سيلي فيها الكاشي وفيها لي دوكيومون لداخل، هذيك الورقه اللي جبتو من الفيديكس ولا من كرونوبوست غادي تديوها وديروا لها الساق وتحطوها فوق هذيك لونفلوب ويدير فيها الكاشي الديريكتور صافي ديال لي سبيتس صافي. يدير فيها الكاشي كوم كورا هو اللي صيفطها ويعطيكم لونفلوب مسدوده. هذيك لونفلوب غتكون انت دفعتي ديالك بعدا، ما تدفعهمش في لا ميم دات لان هادو يسون اكزيجون. لو وصلتهم في لا ميم دات يدخل لهم الشك، ماشي بحال الواس حتى هما كنديروا هاد القضيه غير في الواس كنديروا في انفلوب وحده ونصيفطوا. هادو لا، ما تصيفط لهمش في انفلوب وحده، صيفط لي دوكيومون ديالك في انفلوب ديالك بوحدك، يعني غتقام عليك شويه القضيه غاليه. والكرونوبوست راه كتوصل حتى ل 600 700 درهم، يعني الا بغيتي تصيفط دو زونفلوب خصك 600 درهم ديال الروكيرون و 600 درهم ديال ليطابليسمون صافي. غادي تمشيو عند صافي فاش غادي يعطيك لونفلوب سيلي وكاشتي غادي تمشي وغتكون اون دات. من الاحسن تقدروا مثلا تعطلوا اون سيمين عاد صيفطوا الثانيه. الاولى صيفطوها مثلا ديبي دو سيمين، الاخرى حتى دوز واحد 10 ايام ولا باش ما يوقع لهم الشك صافي. هما فاش غيوصلوهم كلشي في دقه عاد غادي يحلوا لكم الدوسي داكور مزيان صافي. هذه هي التويشيه. حيت الخطا اللي كيوقع اللي ما خصوش يوقع مع الايكاس هو ما تصيفطوش لي دو زونفلوب ديال لو روكيرون ديال ليطابليسمون في انفلوب وحده. ايكاس الواس هكا كيديروا الناس كيصيفطوهم في انفلوب وحده يعني بور مينيميزي لي فري. و ايكاس كتقبلهم ماشي مشكل حيت كتشوفهم كاشطي وصافي. الواس هادو الايكاس يسون تري اكزيجون ما خصكمش تلعبوا معاهم. كاين واحد لانكونفينيون ديالهم هو انه la durée de traitement, le délai de traitement, il est un peu très long par rapport au OS, à l'OS, صافي. وحتى لي فري زايدين شويه، هادو $200 تيديروا لي فري. دونك هنايا لاستيوش اللي كاينه شنو هي؟ نصيحه اللي نعطيكم ان كندا الهجره الى كندا كتطلب الوقت وكتطلب البريباراسيون. يعني هذا في حد ذاته سي با ان انكونفينيون. 30 mois de délai 30 mois يتقسمها قسم تقريبا شي 6 mois entre 6 et 7 mois عاد كتجيك ليفالواسيون. في هاد 6 mois هادي الناس ولا يعني les intéressés ils peuvent préparer au test de langue. فهمتيني faire la préparation une préparation يعني تكون accélérée ديال TEF ديال TEF ديال test français والايلتس تيست ديال لونغلي. دونك في هاد 6 mois خاص ان انفستيسمون دو طون ان انفستيسمون دارجون اون اتوندون تجينا ليفالواسيون. ملي تجينا ليفالواسيون الا كنا بيان بريباري on va avoir un bon score ديال TEF وديال الايلتس لان هذاك باش نقول لكم هذاك الحقيقه ديالو انه سي با ان تيست دو لونغ سي ان تيست technique. يعني il faut bien préparer techniquement. Ama la langue c'est facile. La langue كاينين des français natifs وما تيجيبوش un bon score في TEF. pour vous dire يعني c'est un test qui est technique. راه فيه l'expression écrite خصك des stratégies pour rédiger خصك des expressions عندك l'expression orale وعندك la compréhension écrite et la compréhension orale. La compréhension orale بعدا c'est un test qui est
واخا تكون كطير في الفرونسي تقدر ما تجاوبش مزيان. علاش؟ لان خصو بريباراسيون. داكوغ، هذا سي ان اوتر سوجي. دابا on va passer le formulaire. Le formulaire c'est très simple. شنو هادي؟ document procédure. D'accord. Inch'Allah اللي عنده des questions ولا بلوس d'éclaircissement Inch'Allah إلا بانت أي معلومة جديدة نقولوها لكم. هاي faire la demande. On va faire la demande en ligne. C'est très simple pour remplir le document. D'accord. Système que l'on PC عندي عامر شوية.